Yes, timu ya Shabana FC na kwenye kinegoswa ligi ya National Super League na ati umugano yasika gitari gitambe kurende gandira gotengera Ndize TV aiga no wasoma gusi. Muya muno mwancho moriere kana batengere taseni kya Ndize TV asomuroberi wechi gosodalere kurense mu isiko toche mase mukoro wa chinse mu cha nyanchwa dalere gabatie bali abenero gusangana omunyankongo kurwase etimu ya Shabana FC amune timu chinda semi yake mekoro kurenda savoniga gwe bwatalere namgana yenkoyo na tebingwetera nse moki gamanyeka inebu na Josh Ogega kurenge defender se timu ya Shabana FC emyake mekoro na tebyandake engakiyaye ninki akwenda savono na bwada kukwemanyekani na nkuruze mukiriyo korwa chengo bakwania abaralia n'abantu bonse abanyankongo bali bandigereretie chengo kwa Josh Ogega Ngolia nka nyanchwa isemo ase kenyoroge kuria mangera tena ageto mupira Shabana FC ase miaka ya maega makorenge 2004 tugotikotacha 2005 ona lengo mu muromoke mu nyanguru mu nyankongo gakiro mupira buya kerana gakiro mupira na gakire namba isata actually se timu ya Shabana ngaki tuageto mupira tuachezete bali bamanyete mbaroche na bali bako igumba igwete tema dewana nobe gotunyolera bano tumanye sobo imevoronge buna Josh Ogegere kikya mustuja somopira nikirinyorete usinkiria chengereta semya kaya gatie binde bana Josh nimete gwatebira iganyanchwa nonka no kinerete timanya like koba buna iganyanchwa nange ni town nange na Gusi Stadium nebe yakwirita ya gutaka gwanta mwana yo mupira ya mupira gogo chane family mugaka na gakire umupira mugako mindaga rukiru John Ogega Ngoli nere alenge midfield actually bagete miaka ya agete bagete na abo Joka Dengo nyo kaigwete abo Joka Dengo na kumete sana babo Peter Dao okay abo agete na baro umupira ngakie yo bono nanjenga nkaruonga anja ase family actually inchende umumuroyo mukogati nande ninje nanje tumupira mono ninje nasweta mangano mupira nje nakire bagekerenge kekegoro abande baagete onde yota agete se family baagete bonse lakini wale waka mangana ya labda tournament je binyoro nini ibintu bunebyo lakini nje umupira uno sugeti bakokambeka bakesinde bono bakesimbwanete korukwa nanje manyire nabantu bamanyete gusienge mabantu mamanyete Claude bandake korwese familia nchito mupira nimete family chingeto arorire ko basokoro ko setata ari gwako mupira na barabubaka timenya ninkilimu ari nkilikuwa guchingere stato mino kora una alengo mwaki kwa gwemegano basani bagocha kati ya na bagosori ngikilia ikyari ko munguso gwetera tato mino wono nanje munguso kera basani bale gocha nanje namona ari ko gungane timbe bunere nanje ngane yani nanje mambi buna bogo kinanje mbe bunere nanje ntu ari karibu ne yaye ntu arabasani abange bagocha kondora bagonkwani tokomera nabasani wanyora nona abantu bagote ninjera bagote ai ninko manyete no muchezaji itomo kongo ibintu bone byakijona nje noro munguso sete Medroche semya ke ya ino kanda ke mangana ye mepira chi family joro bataita bana babesa mangana ye chisemi sana timanya ko mweboli arenge ngamangana ye chikosori ngwa turi bagali ororo lyo kugendera chikosori koromoke ko batatu minona maita obuye bwo mupira na maite ngakiri abo maite chibesa ne chingati arenge somupira ne chibesa bale kuli akijali mupira noro muligete gasi na rueta akagenda kaliko Kericho agakolemeremo igoro wetero mupira agacho mugaka na tita kaliko nanda agacha kaliko City Kanzo
wetera omopira agachaka irane municipality ya Gusii Kisii county no akorete gasi bagokorita bakenga ritaete bono omopira no royo omwetete bagokamoikia bwase omwigeti akanyora matunda kuna nyota matunda aya akamoikia bwase amwigeti na inje bono munguso uyu nabo ngusete sana nje ngateba nintagete imbe bono omwibori ona bete nje mbwati chinyayo kia nje mbwati koruma nawe igo morali na ngike ngile gathe na onyo ritandake gwetera samwana yo mupira SML ya primary school kore primary ndake no batanitira mangana yo mupira kore primary mangana yo primary nsomete kia Mabundu primary school kana someta actually ororo mupira nonye ekere gosete abana maitenga kiri ita abana ngoseri kubarenge school kerenga seri school gosene mechia seri school omwalimu orenge games teacher wikare kondigi yakogera na maitenga asa mangano mupira na maito mupira nonye kere twari gwakarisa kararia school na twari gwaka mwalimu mpaka na bakororote banga mwana oyo in future ya na beko bengia actually naona achakirita abu mwalimu mpaka ari kondigi ngoseri gutwarenge school lakini mwalimu ndigi asa mangana kere twikira mangana mipira kubori fulani ngaya na njenda atelietalie school ekorenga ke school nero ya kare school ya buiro mate kare gwachira na mpaka national school nero ngobere involve ya twale lieta na school getenja yakorete buya kemwe getare kakiao kira actually ntu atare tento igete Kisumu toika paka no Nairobi ntu igeta actually aso mangano mupira nje nacho ketungata toja secondary none ji certificate ni mbwate nyomba njiro we che primary Josh toja secondary secondary nabona asomete ngaika nkagenda school nere alenge korukwa na asomete actually left fall na asomete school gete korukwa socio Gregoris okay ne alenge left fall okay sigisi no asomete from 1 to form 4 no mopira kijana roger to kangira socio school altu agete school tukagenda ndo ajete nasi mutungo igete kia bakape nguri ana nyabakase Kenya toma dengwana go ikesi Kenya tatinde getu okay I know igete okay ningete kape ani asasi bete tali asati ngete okay Jomo Kenyatta okay na igete ororo wetero mupira no ronye tali mupira kanga tingete kape nguri tebete no magano mya santa tebunere Josh Ogega na onyembono kubwatana na into nigo arenge omosurio mukoro bwe timu ya Shabana FC gatechi timu chinde akonte miaka ya 2005 nalia kumete sana balimu alikuwa Shabana ngakiyeyo nemete go chiboti ngotonyori ara mange bali ali bakwata singa kichena keli ainyorete singa keli